Sura Fotar 18 nombor ayat ot nazil gorí di. Mor bái ain, Rohingya koum ól, defayi mukabela ibá forze ain. Duniyar honó ulama ókkolor ibá mazé ektelaf nái. Nomaz ruza zendilla hár musolmanor uore forze ain, defayi mukabela yó hár musolmanor uore forze ain. Etolla huzur sallallahu alaihi wasallame Hóndokor moukar uore defayi mukabela buliyaré tamam musolmanore lorair mazé cámil óibolla hókum di félaiye. Tobukor moukar uore mukabelar kabel asé zendilla tamam afrad ókkolore mukabelar hókum di félaiye. Halanke wokto ibá halotor mazé, hé wokto, hé halotor mazé, halot ibá beca beci nehayot sokto accíl, ar beci beci muckil accíl. Arkanor mazé ducmon ókkole de tamam musolmanor uore hár kisimor hámla jari gorí di félaiye. Tóile dofalla buliyaré mukabela gorá. Sura Bakarar 190 nombor ayate tamam Rohingya koumor uore mukabelaré foroz gorí di félaiye. Onora Arkanoré yad goró, ó mor Rohingya báiyain ól, Arkanoré yad goró, himmotor sáñte lami aiyó, komororé bañdí félo, toiyar ói zagói. Bafmattún ejazot loibálla añára boói no táiyum, imam sábottú ejazot loibálla musolli ókkol añára boói no táiyum. Zogora sára honótte fa no za. Añára imani gairotor uore aizagói, añára jozbar uore aizagói, añára zosor uore aizagói, añára azom gorí féli. Filhal Arkanor faáror mazé zoddo zohetor sáñte mubarok amolor mazé mocgul asé dé ARSA nami Rohingya koumor jomaat, zibáye, zibáre Allah subhanahu taalaye koumor ham, koumor hédmotolla buliyaré cúni loiyé, Arkanor kamiyabilla buliyaré basí loiyé, Arkanor bútore dahól óiyaré hár zaga, hár zaga bozaga ham goríbolla buliyaré Allah subhanahu taala ibáre kobul goríyaré loiyé, zetará koumor hókolla buliyaré, koumor cántilla buliyaré nizoré nize Allah taala loiyaré besakina gorí félaiye, cáhadotor entezaror mazé asé, koumor aramiyotolla buliyaré nizor aramoré fana gorí di félaiye, tokolif ókkoloré bordac gorí mubarok kamor mazé tará hár woktor mazé mocgul asé, tarálla buli añára háles, háles dile añára tarálla buli añára dua gorí zai, háles dile añára tarálla buliyaré Allar hañsé magi, añára hásbe taakot beggúne miliyaré tarár iyanot goríyaré zai, himmot afzai goríyaré zai, koule féle tarár modot goríyaré zai, hamoré age baráibolla buliyaré, notija mazé foóñsaibolla buliyaré, añára beggúne jan mal loiyaré de añára ekdam gorí zai, elóm loiyaré ekdam gorí zai, añára siyasot loiyaré ekdam gorí zai, háyatoré, jowaniré añára hamor mazé lagai zai. Jowani ibá fúrai zaibói mor báiyain ókkol, jowani fúrai zaibói. Sáhaba keram ókkolor jowan jowan fuain ókkole nizor jowaniré hamor mazé tará lagaiyé dé, añára foijjonto dado din foóñiccé dé. Muhábbotor sáñte añára sáñti di zai, ekhlasor sáñte añára sáñt di zai, mosolar hólolla buliyaré mukabelar sófor mazé añára kayem óibolla añára toiyar ói zaigói. Mor báiyain ól, añára Allah taalar cúkuriya ada gorí añára fúrai no fariyum, hótom gorí no fariyum. Allah taala Rohingya koumolla buliyaré eén uggúa zat, zibá azim muhsen, nehayot mukhles, boro gomhór, tokowa tahára loiyaré bórfur Hozorot Abu Ammar Jununi, hafizahullah, ibáre emarotolla buliyaré kobul goijjé, Arkanor mosolar hólolla buliyaré ibáre ektiyar goijjé, zibá córafot, sódakot ar sujaat bahadurir mazé bemesal, amanotdari, diyanotdarir mazé honó kisimor nukta cúni goríbolla gunjaic nái. Ibár mojlisor mazé boille sáhaba keram ókkolor yad taza, ibár hotá fúnot gile kolbor mazé nuraniyot aiyé, telawote Kuran, askar, wozaif, tahajjudor honó wokto ibáye torok no goré. Baraha sáñti ókkolore hedayot de dé, ke tuáñra Allah, Allar Rosulore sámne rakí ham goró de gile, añí tuáñrar gulam boniyaré ham goríyum. Zodi tuáñra Allah, Allar Rosulore sámne rakíyaré ham no goró de gile, tuáñra mor nozoror mazé mor sámne tuáñrar honó kodor nái, tuáñrar honó hásiyot nái. Ei zibár akálakore só onora, sáñti ókkolor sáñte boiyaré, endilla fúañti boiyaré hána há de, ekéla hána no há, honó ham mocora sára de asé, ibáye goré de héen nái. Endilla uggúa amir Allah taalaye añáráre boccíc goijjé dé, yíanor uore añára Allah taalar cúkuriya ada gorí. Ibálla buliyaré añára hár wokto dua gorí. Allah taala ibár háyator mazé, sehétor mazé, ibár juhúdor mazé, ibár amalor mazé kúb beci borkot dan gorouk. Allahumma amin. Ar aam Rohingya koum ókkolore ibár sáyar mazé ettefakor sáñte, ekhlasor sáñte mubarok amolor mazé juçibálla toufik dan gorouk. Allahumma amin. Mor báiyain Rohingya koum ól, mastor sáb ól, daktor sáb ól, ulamaye keram ól, ehón cékuwa cekayot mazé fori táibar thaim nái. Ektelaf gorá, firkabazi gorár wokto nái. ARSA tonzim ibá honíkiyor honó cókciyotor tonzim noó ibá, bólke fura Rohingya koumor tonzim. Ibá anar tonzim noó, bólke ibá nahánur tonzim, yáni honó hásor tonzim noó, bólke ibá aamor tonzim. Añára beggúne e ham gorí zadde tonzim ibáre kamiyab banaibálla buli añára kucíc gorí, añára ettefakor uore aizagói, añára ettehádor uore aizagói, torokkir kuwótore añára mozbutir sáñte añára sibi dóri, Ettefak loiyaré koumor kismot bodole, kamiyabir raz Allah taala ettefakor mazé pucida rakí diyé. Ettefak loiyaré duniya jonnot bone. Ejtemai moksódoré ettefakor kuwóte hól goré dé. Huzur sallallahu alaihi wasallame laráir moidanor mazé lamibar age ettefakor takotoré zorurot buijjé. Sáhaba keram ókkoloré ekzon dusára zon loiyaré bái bái banai diyé, muhábbot juçai diyé. Ekzon dusára zonolla endila háles ói giyé dé, ke ekzonor zorurotoré arekzone fura goríballa tiyar ói giyé goi. Nái de ítare, asé de ítare, asé de íte modot gorér. Ekzone dusára zonor perecanir mazé hát baráiyar aiyér. Hattá ke Abdurrahman ibne Auf roziyallahu taala anhuré, zettót Huzur sallallahu alaihi wasallame Saad ibne Robi roziyallahu taala anhuré muwahát gorái diyé, te Saad ibne Robi Ansari roziyallahu taala anh, íbaye nizor maloré dui hissá goríyaré ek hissá Abdurrahman ibne Auforé háwala gorí di félaiye. Hozrot Saad ibne Robi roziyallahu taala anhuttu duwá bibi accíl dé, uggúa bibiré tolak diyaré, uggúa bibi íba Abdurrahman ibne Auforé di félaiye. Tará héndila gorí, hén goríyaré mili giyé goi dé, boni giyé goi dé, juçi giyé goi dé, beggúne ettefakor rosulre sibi dóijje dé. Ettefakor borkot loi, ettefakor takot loi, Allah subhanahu wa taalaré kamiyabir hódor mazé taráre foóñsaiye. Aram, cánti, rahámot taráre Allah taala bokcíc gorí diyé. Kolemar rucniré duniyar kuna kuna tará foóñsai diyé. Dinor jándaré bulon gorí diyé. Jehalotoré tará hótom goríyar diyé. Allaré razi kúci goríyaré duniyaittú tará entekal goijjé. Allah subhanahu wa taala añára beggúnoré yó Allah taalaré razi kúci goríyaré duniyaittú zaibella Allah añára beggúnoré toufik douk. Hamor mazé lagiyaré, juçiyaré, hé halotor mazé beggúnor moot óibella Allah beggúnoré toufik dan gorouk. Allahumma amin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.